Mengapa batuk berdahak tak kunjung sembuh? Batuk berdahak tak kunjung sembuh gejala apa? Batuk terus-menerus yang berkepanjangan dan tidak kunjung sembuh adalah kondisi yang tidak normal dan perlu diwaspadai. Sebab hal ini bisa jadi pertanda adanya penyakit asma, asam lambung, tuberkulosis, hingga kanker paru-paru. Berapa lama sembuh dari batuk berdahak? Batuk akut dapat berlangsung kurang dari 3 minggu, sedangkan batuk kronis dapat bertahan lebih dari 8 minggu. Penyebab batuk berdahak karena infeksi virus umumnya tidak memerlukan pengobatan dan akan sembuh sendiri dalam beberapa hari. Bagaimana cara menyembuhkan batuk berdahak dengan cepat? Aspirasi kondisi di mana ludah. Saliva tidak masuk ke dalam saluran pencernaan, tapi masuk ke dalam saluran pernapasan. Cairan berlebih menyebabkan iritasi dan merangsang terjadinya batuk. Sarkoidosis kondisi gangguan peradangan yang menyebabkan pertumbuhan sela di bagian jaringan paru-paru, mata, dan kulit. Cystic fibrosis gangguan pernapasan yang disebabkan oleh produksi lendir berlebih dan kental di paru-paru dan saluran napas. Penyakit jantung batuk tak kunjung sembuh dapat menjadi gejala dari penyakit jantung atau gagal jantung. Kanker paru-paru batuk kronis dapat menjadi gejala kanker paru-paru. Biasanya disertai dengan rasa nyeri di bagian dada dan mengeluarkan dahak berdarah. Selain beberapa penyebab di atas, terdapat pula beberapa faktor risiko penyebab batuk kronis, antara lain merokok, memiliki imunitas yang lemah, alergi, polusi lingkungan. Lalu bagaimana cara mengatasi keluhan seperti di atas? Tidak perlu khawatir, di sini kami akan merekomendasikan pengobatan herbal terbaik untuk mengatasi penyakit Anda. Jika 1 atau 2 orang yang sembuh, mungkin itu hanya kebetulan saja. Namun bila ratusan bahkan ribuan orang yang sudah tertolong dan merasakan manfaat yang luar biasa, tentu adalah obat herbal yang sangat berkualitas. Silahkan menghubungi kontak kami untuk mendapatkan informasi diagnosa penyakit paru-paru, infeksi saluran pernafasan, batuk yang menahun Anda, di 081326740974. Jangan biarkan penyakit batuk dan paru-paru mengganggu aktivitas Anda. Detopar dan Pipeca Denature salah satu solusi herbal terbaik untuk kesehatan batuk dan paru-paru Anda. Detopar Pipeca Denature bisa digunakan untuk obat paru-paru, obat radang paru-paru, obat flek paru-paru, obat bronkitis, obat TBC, obat ISPA. Khasiat Detopar Pipeca Denature, membersihkan paru-paru, batuk berlendir, batuk berdahak, detos paru, melancarkan pernafasan, menormalkan fungsi paru-paru. Lalu bagaimana cara mendapatkan obatnya dan sistem pembayarannya? Bagaimana sistem pembayarannya? Kami dapat menerima hampir semua jenis transaksi melalui transfer bank atau melalui sistem COD di Indonesia, demi memudahkan para konsumen kami untuk membeli produk yang dibutuhkan. Jangan biarkan penyakit Anda bertambah parah dan kronis. Untuk berkonsultasi dan cara mendapatkan obat secara online, silahkan menghubungi kami di 081326740974. Layanan kami 24 jam.